Tipra Motha supporters of Ashrambari constituency blocked the road of Khowai Kamalpur at Bachaibari area of Khowai on Saturday. The blockade was led by opposition leader Animesh Debbarma. ADC EM Ananta Debbarma and other functionaries of Tipra Motha were present. As announced before, the strike of ADC area demanding the constitutional solution started from 6 AM in the morning on Saturday. On that day, Tipra Motha supporters of Ashrambari constituency blocked the road of Khowai Kamalpur at Bachaibari area of Khowai. They laid a sharpened bamboo and also lit a fire in the mid of the road and demanded for constitutional solution. The blockade was led by opposition leader Animesh Debbarma. ADC EM Ananta Debbarma and other functionaries of Tipra Motha were present. All the shops, offices and schools of Khowai ADC area were closed surrounding the strike called by Tipra Motha. There was no vehicles in the road. Khowai Kamalpur road ni Bachaibari o bwchalaijak hai se. Omo National Highway. O National Highway no bondo khlaina bagwi chini twrwk twrwk warriors rok already phai sokphaijak hai se. Chwng bwchalai tongo oro chini Khowai zonal ni chairman, vice chairman, chini mohila songothon ni vice president bo tongo, block ni president jwk tongo, ebong minimum oro 1,500 borok jomai tongnai, twrwk twrwk chini borok phaina chengkha hai se. Tabuk 7ta baji hai se. Agami 1 ghonta ni bisingo no oro 1,000 1,500 borokni jomai tongnai. Chini tinini dabi wngkha ektano Greater Tipraland Tripura o chalu ma khe. Greater Tipraland gothon ma khaini mo dabi kendriyo sorkar ni thani chwng khlainai. Narendra Modi ebong deshni swarashtra montri Amit Shah ni thani tinini mo bond ni bisingtwi message sogwi tong je Tripura o Tiprasa rok Greater Tipraland dabi nangjago ebong Greater Tipraland san. Khoisa jaga kasujak wng hai khe? Tini prai 36ta jaga o picketing ni tongo hai se. Ebong Asarambari simi se chwng prai satta jaga o oborod khlai tongo. An astounding number of people was seen on the side of the road blockade. No serious incident occurred at Khowai area surrounding the strike so far. Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang.